Владимир Костюш республиканың хазых хайраллаҷаң министерствоның устағҷызына турғызылғаннаң пеер хабарҷыларның пастағызына тоғасты. Министр пис улуғ сурығға хайығ айландырған. Іди иң пастағызын іҷелерге паза палаларға кирек синде имнег полызиин пирер полча. Мында аймах сидіксіністер пар. Ол санда чоға хазыхтығ тӧреен ыңаҷахтарны ал халар ӱчӱн реанимация органнары кирек. Олар читіспинче, операция итчең тиріглер дее иргілер. Перинатальный кін тоғынзох, кирек саңай пасха полар. Пу кӱнде анда тоғынар специалистерні тимнир тоғыс апарылча. Ыраххы аалларда чуртапчатхан чонға авиация пастыра хабазар оңдай полар. Пӱӱл ол кирекке 178 миллион салковай федеральный ахча позылған. Ідӧк министерство табырах имнег полызиин пирҷең наа 32 машина аларға пӧгінче. Че нинҷе пирілер, ам даа пілдістіг нимес. Республиказар имҷілерні тартар тоғыс апарылча. Кӱстегліг оңдайҷа, аймах вузтарда прай 299 чиит ӱгренче. Пӱӱл министерство студенттерге паза 89 орын пирче. Ідӧк ординатурада 23 кізі ӱгренер. Че республикаа ам даа пӧзік ӱгредігліг 330 специалист кирек. Ідӧк тикке алар имнер сурии ӱзӱрілген. Пу кӱнде региондағы льготанаң тузаланар оңдайлығ 60 азыра муң кізі, чылдаң чылға оларның саны ӧсче. Имнер прайзына читіспинче. Мында иң пурнада чуртасха иң кирек имнерні тузында читірерге пӧгін турча, таныхтаан Владимир Костюш. Ідӧк имнег киреенде саннығ паза даа пасха наа оңдайларны тилідерге пӧгін турча. Аның хоостыра имҷілерзер сидіксініс чох паза тузында кіріп аларға даа сала ниик полар.